Saksana kan. Iya, iya, tiga ngelara kada katining panunggalan payu sabda Ida. Om Namo Bhairawi, Namo Namo Swaha. Om Brahma Raja Pati Sresta Swayamburu Rado Guru Siwa Padma Yoni Catur Wakra Brahma Sekalam Ucyata. Om Durga Murti Panca Krim Kalika Wakana Dwim Karula Rupa Geni Jwalam Kala Murti Rudratmakam. Om Catur Dewi Maha Dewi Catur Asrama Batari Siwa Jagat Pati Dewi Durga Masariram Dewi. Wah, Nanak! Nanak! Waluna deng dirah tanana len sirah ibun ta prapta danak. Ayati kaluirnian ibun ta sampun kapamuruk ri katatuan ta. Wanawa saraya ibun ta. Aminta sih lawan sira ibun ta. Lambakane sida angasura kala katini kanang ribu. Yén kita limanan, tarimanan panugrahan sira ibun ta. Tanana lén, pangaran pangléakan Sulamang Geni. Pangléakan Sulamang Geni. Tarimanan oh. Nanak, wapanipun ta sampun maweh akana kunang ajian Sulamang Geni riki. Déwa wenang ningal manusa, manusa tan wenang ningal déwa. Ibun ta bé praya malui maring hanang parhyangan dalem. Saksana! Sira yang Sira waluh nating dirahanu ngalakana gati di kanang bayu sabda idep. Dasaksara ginempala dadi pancaksara. Pancaksara ginempala dadi triaksara. Triaksara ginempala anadi ongkara sungsang. Saksane!